te mau motu ātea tō te fenua nei, ʻia ora na, kia ora, ka ʻoha nui, ʻarona, e nā koutou, ʻoaʻoa iti rahi tōʻu i te fārerei faʻahou raʻa ia ʻoutou, i mua i teie hōhoʻa ʻāpī, i muri noa hoʻi iāʻu, e māuruuru nō tō ʻoutou here rahi i tā tātou nei ʻāfata teata a Pōrīnetia nei. Teie mai tā tātou mau tumu parau rarahi. Nā te mau ʻorometua haʻapiʻi i ʻōmua i teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. Rātou i taʻiruru i teie mahana i roto i terā e terā fare haʻapiʻiraʻa nō Pōrīnetia nei, nō te faʻaineineraʻa i te mau ʻohipa riʻi hopeʻa, nō te fāriʻiraʻa nā rahiraʻa tamariʻi haʻapiʻi nō te tuatahi e te tuarua, i tuhaʻahia i te roaraʻa o teie hepetoma, i te fare haʻapiʻiraʻa Te Mau Taeaʻe nō Lamine tātou i teie nei pō. Faʻaroʻoroʻohia ana tōna parau, teie ia taʻata i taparahi pēpē roahia ana i te 14 nō Tiuraira i Papeʻete, i muri i te ʻōroʻa. 30 mahana faʻaearaʻa i te ʻohipa, ʻua tuʻuhia te hōʻē hororaʻa, tē haʻapāpū nei ʻoia ē, nā te hōʻē taʻata taupoʻo ʻuoʻuo i tūpaʻi nei iāna, ʻo tā tātou e ʻite mai i roto noa rā Maʻata i Meti. Nāhea i te haʻaferuriraʻa i te taʻata faʻahoro i faʻaruru nei i te hōʻē ʻati purūmu, rātou i ʻōfati nei te ture purūmu, hōʻē o te mau rāveʻa, te haʻapiʻi faʻahouraʻa i te ture purūmu, e te haʻapiʻi maitaʻiraʻa i te feiā ʻāpī iho ā rā, i te ataata ʻia faʻahoro anaʻe te hōʻē pereʻoʻo, ʻaore ia te hōʻē fauraʻo e piti huira. Hoa here mā, mai teie atu pō, faʻanahoraʻa ʻāpī, e haʻafaufaʻa hoʻi ʻo Pōrīnetia Tahi i tō tātou mau ʻoire nō Tahiti, rahi hoʻi te parau, te ʻāʻai e vai nei i terā e terā vāhi, nō reira, e haʻamata mai tātou nā vai rā ʻō, pēnei aʻe ʻoutou e tō vai rā ʻō, ʻua ʻite paha ʻoutou i te parau o te taʻata noʻanoʻa, faʻaea noa mai nō te fānaʻoraʻa i te reira, i roto iho ā i tā tātou nei veʻa. ʻUa oti te tau faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻua tae iho ā i te taime nō ʻAiuma, te feiā ʻāpī, e hoʻi i te haʻapiʻiraʻa. 3685 rahiraʻa ʻorometua haʻapiʻi mai tā tātou i teie nei e tei paru ai i Pōrīnetia nei, i faʻaineine ia rātou nō teie nei haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. Taime faufaʻa roa, taime haʻamātauraʻa i te mau mata ʻāpī, taime faʻanahonahoraʻa i te mau ʻohipa riʻi hopeʻa hou, ʻa fāriʻi ai te rahiraʻa tamariʻi i te roaraʻa o teie hepetoma, i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua a Te Mau Taeaʻe Lamine, Stéphane Ratino rāua Jacques Damour, tei haere roa atu nei fārerei vetahi o rātou, tātara-roa-hia mai rā nō tātou e Thomas Tereiteparauaraʻi. I roto i te mau ʻorometua ʻāpī, teie ʻo Thibaut Priam, tei roto iāna te tāreni nō te haʻapiʻi i te tamariʻi i te mau mauhaʻa o te tau ʻāpī, nō roto mai ʻoia i te tahi taiete hāmani manureva rarahi, e mata ʻāpī i te fenua, ʻua ʻati te ara moana i te terehia e ana. Mais en tant qu'enseignant, Ei ʻorometua haʻapiʻi i te mau mauhaʻa nō te tau ʻāpī, e ʻimi au i te rāveʻa ʻia māramarama te tamariʻi i te tupuraʻa o te ʻohipa i teie tau, e tōna tupuraʻa i te tau nō a muri aʻe. Avec toutes les nouvelles technologies. 160 ʻorometua haʻapiʻi tei numerahia i ʻō nei i teie poʻipoʻi. ʻUa 200 matahiti i teie nei o tōna haʻamauaraʻahia i roto i terā roaraʻa tau, ʻaita te fare haʻapiʻiraʻa Te Mau Taeaʻe i ʻere aʻe nei i te ʻorometua haʻapiʻi. Pinepine au i te fārerei i te mau tino ē tei faʻariro i tō rātou tōroʻa ei tautoʻoraʻa tumu nā rātou, tei haʻapau i tō rātou pūai i roto i tā rātou ʻohipa. ʻO te tōroʻa faʻahiahia roa aʻe teie. Avec notre nouvelle E ʻimi te ʻorometua haʻapiʻi i te mau rāveʻa atoʻa ʻia huri te manaʻo o te tamariʻi i niʻa i tāna haʻapiʻiraʻa. Tei niʻa tō rātou mata i te tahua natirara. ʻEiaha hoʻi te taura tāʻamuraʻa te taʻata e te taʻata ʻia mutu aʻe. Les cours que les enseignants donnent. ʻUa ineine teie pupu haʻapiʻi tamariʻi i Lamine, ʻua noho te ʻohipa, tē toe ra i teie nei, i te amoraʻa mai i te tāpura ʻohipa ʻia riro mau ā te tōroʻa haʻapiʻi tamariʻi ei tōroʻa nō te tiaʻituru, e nō te ananahi o te fenua. I te henua ʻEnana atoʻa, ʻua tupu maitaʻi te tereraʻa ʻohipa nō teie nei mahana, e maha hoʻi fare haʻapiʻiraʻa tuarua e vai ra, i Hiva ʻOa, Ua Pou, e Nuku Hiva, e 900 atoʻa ra rahiraʻa tamariʻi haʻapiʻi nō te tuarua e te haʻapiʻiraʻa faʻahoʻi māʻohi. I Nuku Hiva, ʻua fāriʻi-atoʻa-hia te faʻatere haʻapiʻiraʻa ʻāpī, te taʻata ra ia Dominique Legros, 50 atoʻa ra mau ʻorometua haʻapiʻi e rave ʻohipa i ʻāmui nō te faʻanaho maitaʻiraʻa i teie nei matahiti. Nō reira, faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te faʻatere haʻapiʻiraʻa ʻāpī, Dominique Legros, tei uiui-roa-hia atu nei Marie Pipapo, huri-roa-hia mai rā nō tātou e Eric Tama. Il s'agit d'élever le niveau général. Te fā mātāmua roa, ʻo te paʻapaʻa maitaʻiraʻa ia i te mau tamariʻi nō teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. Terā iho ā paʻi e mea paruparu riʻi. E te tāpeʻaraʻa mai i te mau tamariʻi nō ʻUa Huka i ʻō nei, 10 rahiraʻa rātou, ʻia ʻore terā taura tāʻamu e te ʻutuāfare fētiʻi ʻia mutu. De la première année. Te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, tumu parau atoʻa ia e tuatāpapahia i tā tātou ʻāfata rātio i teie poʻipoʻi nei e inaha, ʻua fāriʻi mai ʻo Ibrahim Amenadzi rāua Carlos Natua i te peretiteni o te mau metua tamariʻi ia Tepuanui Snow, teie mai te tahi tuhaʻa iti o tōna manaʻo nō te tauturu faʻataʻahia nō te mau pūtē haʻapiʻiraʻa i te fāito ʻua ʻite tātou 4003 farāne, manaʻo rā huri roa hia mai e Eric Tama. Piri i te 10,000 tamariʻi o tē fānaʻo i teie pūtē tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. Maoti te mau faʻaauraʻa ravehia e mātou, e te mau taiete o te fenua. Nā hoʻi te moni hoʻo, tano noa, nā niʻa atoʻa hoʻi te faʻaineineraʻa i te ʻōpereraʻa atu o teie mau tauihaʻa. ʻUa fānaʻo atoʻa mātou i te tauturu moni nō roto mai i te ʻāfata tōtiare. E nō te matahiti i muri, tē manaʻo nei mātou ʻia faʻahaere atoʻahia te reira nā roto i te ʻāfata moni tamariʻi. E te ʻōpuaraʻa ʻia fānaʻo atoʻa tō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi te pūtē tauihaʻa, e tāua parau ia mātou i te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire. ʻOia, ʻua ʻite tātou ʻua tātuhaʻahia te mau haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa ananahi, faʻataʻahia ia nā te mau tamariʻi haʻapiʻi nō te tuarua e ā mahana toru nei, nā te mau tamariʻi haʻapiʻi nō te tamahau e te tuatahi, e nō te tuatāpapa i te reira. Diane Yenko, pāpaʻi parau rahi nō te aupuru pāruru UNSA, tē manihini ia ananahi poʻipoʻi i roto i tā tātou faʻanahoraʻa taofe i te hora 7:30. Huri roa na tātou i te ʻāpī parau. I te 14 nō Tiureira, hōʻē ia taʻata i tūpaʻihia nei te hōʻē taʻata taupoʻo ʻuoʻuo tahito, pēpē maitaʻi. Hiʻo mai na tātou i teie nei faʻahitiraʻa manaʻo nō te taʻata i motohia ana. E taupoʻo ʻuoʻuo tahito mā tōna rā ʻahu faʻehau i haʻafetiʻahia, tei haere mai e moto iāʻu. 30 mahana faʻataimehia i te ʻohipa, tei roto teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi farāni. Ismaël Tahiata, Sandro Lee tei fārerei roa atu nei iāna. E mahana ʻoaʻoa roa hoʻi teie. ʻUa ʻitehia te hanahana o te porotēraʻa, e ʻua tupu maitaʻi te tāmāʻaraʻa i faʻatupuhia i te aoraʻi nō te tōmitera teitei. Te otiraʻa hoʻi, ʻua hoʻi mai teie taʻata e tāna vahine i tō rāua pereʻoʻo. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te tahi mau hoa, e ʻere rā ʻo rātou anaʻe i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Tē vai ra parau pompier, parau taʻata faʻehau. ʻUa haere mai rātou piso noa ia mātou, e taiʻo e 3, e 4 mētera. E ʻita mātou tāʻu atu, vau tōʻu hoa, tā nō te mea ʻua ʻataʻata mātou. E te, ʻo te rā vau, ʻo taʻa vau i raro vau. Tano ai te rima e atu, e ʻita vau taʻa, e aha te tupu. E ʻo te rā, ara rā vau, parce que tarava vau i raro. Ara rā vau, terā porohi ʻo taparahi vau. E terā taureʻareʻa o te taparahi. ʻUa haere noa e faʻehau. I teie mahana, tē ui noa ra te manaʻo o te taʻata ē, nō te aha teie faʻehau i moto huna ai iāna. ʻUa pēpē maitaʻi ʻoia. E 30 mahana faʻaearaʻa ʻohipa hōroʻahia e te taote i hiʻopoʻa iāna. E taparahi nō te mētera, e oti nei, ʻua mai tōna e pata huna. E tē parau mai, e haere mai ʻo taparahi ā ʻoe ra, e mānini ā, e te ʻoe e parau ra. ʻUa moto noa mai. Moto noa mai. E tē ʻua ʻite ʻua moto ia, mā te raro e vau. E terā ia, ʻo mea, ʻo mutu ai te ia mea, ni mea, ni poromata, titi, raro ai te poromata, ʻo fati. I muri mai i te ʻohipa i tupu, ʻua faʻaoti ʻoia e horo i te faʻehau i mua i te tiripuna. E aha te huru ʻohipa, ʻia tupu faʻahou i niʻa i te tahi atu taʻata. ʻOia, ʻohipa e haʻavāhia i te mau hepetoma e haerehia atu e tātou i te tiripuna noa, te parau ia o te māferaraʻa i te parau atoʻa ra, o te tapihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero tūʻino roro, nā ʻohipa ʻino e piti i haʻavāhia i te tiripuna haʻavāvaveraʻa i teie pae avatea nei, hōʻē matahiti fare tāpeʻaraʻa, 500,000 farāne, te utu ʻoia i topa atu i te taʻata ra i māfera ana i te hōʻē tamāhine iti, i raro noa hoʻi i te matahiti 28, ʻohipa ʻiʻino i tupu nei i te ʻāvaʻe nō Tiureira matahiti 2018 ra i Huahine. ʻĀreʻa nō te taʻata tapihoʻo rāʻau taʻero, ono ʻāvaʻe hiʻopoʻaraʻa nāna e faʻahepohia hoʻi e rapaʻau i tōna feruriraʻa. Hoa here mā, teie nūmera riʻariʻa mau nā tātou. 24 rahiraʻa taʻata i faʻaruʻe roa mai i muri i te hōʻē ʻati purumu mai te ʻōmuaraʻa o teie nei matahiti. Nūmera rahi roa aʻe teie ʻia faʻaauhia i te tahi atu mau matahiti. ʻAita e tauiraʻa, te ʻava, e te rāʻau taʻero, te terevīti atoʻa rā, nā tumu rarahi ia e toru o te mau ʻati purumu rahi e ʻōfati nei te ture. Hōʻē o te mau rāveʻa nō te haʻaferuriraʻa i te taʻata i te faʻahoro i hapa, te haʻapiʻi faʻahouraʻa ia i te ture purumu. Inacio Raveʻino rāua Mirko Valfo. Pinepine teie peu i niʻa i te parau nō teie, ʻua orahia ʻia rave rahi atoʻa ra rā tei roʻohia i te mea ra e taime mātāmua ra, teie ia te utuʻa te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra i te ture purōmu, ʻia au ra i te tiʻa o te ʻiriti ture e tiʻaʻau nei i te mau ʻati purōmu, e ʻere atoʻa i te mea ʻino roa. Le nombre de morts, il est toujours trop important, c'est sûr. Parau mau, rave rahi noa ra te feiā e pohe nei i niʻa i te purōmu, ʻia hiʻo-anaʻe-hia ra te mau nūmera anaʻe, ʻua topa roa te fāito o te rahiraʻa ʻati purōmu i Pōrīnetia nei. I roto i nā matahiti e 20 i terehia mai ʻo tātou, ʻua tātaʻi toru te topa o te mau ʻati purōmu. Trois, le nombre d'accidents. Te tauiraʻa noa i teie tau, ʻia au, pinepine te taʻata e faʻaruʻe roa mai, 24 atoʻa ra ʻo rātou i teie matahiti, 13 ʻo te ʻava te tumu. Te tahi ia o te mau tumu parau ʻia tītau te taʻata i tā rātou parau faʻahoro pereʻoʻo uira, te uiraʻa ʻua tāpeʻa ānei te mau taureʻareʻa i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Pour faire attention déjà, ne pas boire, ben, et respecter le code de la route quand même, quoi. Par exemple, ceux qui mettent pas le clignotant. Il y a des gens qui passent et s'ils foncent dedans alors que l'autre il tourne, ben, faut faire attention à ça. On sait que 95 % des accidents sont faits par le comportement des conducteurs. Et là, justement, l'auto-école, elle nous permet d'être plus, comment dire, respectueux sur la route. On n'a qu'une route, il y a beaucoup de voitures. Hōʻē anaʻe purōmu i ʻō nei, rahi roa te mau pereʻoʻo uira, taʻa ʻē noa atu hoʻi te feiā e ʻore nei e faʻatura i te ture purōmu, mea tano e faʻautuʻa ia rātou ʻia ʻore ʻoe e faʻatura i te vāhi tāpeʻaraʻa. I Tahiti nei, mai te peu e ʻaita ʻoe e roaʻahia, ʻua ora ia ʻoe, te reira te fifi. Hau roa atu hoʻi te mea ra e fenua iti naʻinaʻi roa teie, ʻua ʻāpī te mau purōmu i te pereʻoʻo uira, rahi roa atoʻa hoʻi te haʻapaʻo ʻore o te taʻata, e ʻati iho ā ia tō muri mai. ʻOia, nō reira, ʻia vai ra noa hoʻi tātou hoa here mā. Teie taime, tā tātou ʻapi nō Pātitifā. E haere roa tātou i Tuvalu, te hōʻē tuhaʻa iti nō Funafuti. Ananahi hoʻi, e ʻitehia i te rururaʻa rahi a te ʻāmuitahiraʻa o te mau hau tiʻamā nō Pātitifā. Tuvalu, fenua tiʻamā, mai te matahiti 78 ra, ʻua haʻatihia e iva motu, 12 tauatini huiraʻatira, te 50raʻa teie o te rururaʻa rahi, te Aru Taimareva te tumu parau rahi ia. Faʻaroʻo mai na tātou i te manaʻo o te faʻatere hau tiʻaʻau i te parau o te Aru Taimareva, Teariʻi Alpha, uiuirohia atu na nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau, e Tītau Adum. I te fenua Funafuti mātou, i Tuvalu, mai te huru e tei roto tātou te fenua i te Tuamotu. E 10 tō rātou oraraʻa, e mea huʻa roa teie fenua, e 6000 huiraʻatira i niʻa i teie fenua, e nā rātou e fāriʻi i teie taime te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa faʻatere nō Auteraria, Papua Niu Terani e ʻua haʻati atu ia Pātitifā. Te Aru Taimareva, te faʻanahoraʻa o te faʻahoturaʻa nā roto i te mau motu, terā te tumu parau. E tāpeʻahia mai, e nehenehe parau Tuvalu, e nehenehe parau ʻōna te taipe teie mahana o teie ʻaroraʻa i roto i te ao o te maraʻaraʻa o te miti i muri mai te ahuraʻa o te paraneta. E tē auē nei rātou, mea tē ʻimi ra rātou te rāveʻa ʻia hōʻē, hōʻē tātou pauroa tō te Pātitifā. E ʻere rā te ʻaroraʻa nō te ʻaro noa, e ʻaro atoʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa tō tātou nei mau taʻamotu, i roto i te faʻahoturaʻa taʻa ʻē nō Pātitifā nō ananahi. E hau rahi hoʻi teie e vai nei i roto ia Pātitifā, ʻo Auteraria ia. I reira ʻua ʻite tātou tē tupu nei te tataʻuraʻa rahi nō te parau o te hoeraʻa vaʻa, Kevin Serrand Gerusalemi, tei haru i te rima mātāmua i teie avatea nei, fetiʻa ʻauro ia haruhia i te hōʻē ātearaʻa 16 kirometera, nā niʻa iho ia i te vaʻa hōʻē, ʻāreʻa nō te ʻaito ra nō Huahine, ʻua haru atoʻa mai i te fetiʻa ʻauro, i mua i tō Aotearoa, ia Tuaria King, nō te mau matuatua vahine, hau atu i te 60 matahiti, Brigitte Langomazino, tei haru mai i te rē maha, ʻia ʻāmuihia e pae fetiʻa ʻauro i haruhia e tō tātou mau māʻona rātou e amo maitaʻi nei i te roʻo o Pōrīnetia nei, e hope teie nei tataʻuraʻa i teie mahana pae, e haerehia atu e tātou ʻo tā tātou e faʻaitoito maitaʻi nei. Haere roa na tātou i Taratoni. Hiʻo mai na tātou i te parau o teie mau mūtoʻi farāni piʻihia nā roto i te reo tīpeʻe PSIG. Rātou e mataara nei, e haru nei te feiā atoʻa e faʻatupu nei i te mau ʻohipa ʻiʻino. Tumu parau rā teie huri rohia mai nō tātou e Toma Terite Parauaraʻi. Hora 5 i te poʻipoʻi roa. Teie taua pupu mūtoʻi ra, e faʻaineine ra ia rātou nō te tere tonoraʻa. I faʻauehia mai rātou, e faʻaineine ia i te mau mauhaʻa, e te pupuhi, teie taua mau taoʻa ra. On a également le taser, pistolet à impulsion. Teie pupuhi, pupuhi uira ia, pupuhi ʻōfaʻi uaua, te tahi mau tōpita ʻāuauahi, e tōpita haʻapurara teie, nō te haʻapūrehu i te haʻaputuputuraʻa taʻata. Qui serait hostile à notre intervention. I rāpae, ʻua ineine te mau pereʻoʻo, e tuʻu i te mau mauhaʻa i roto. On se répartit dans les véhicules. Dès que c'est bon, on y va. Hou ʻa faʻaruʻe atu ai i te taua, e tāmau ʻāʻau rātou i te hōhoʻa o te taʻata ʻohipa ʻino. E tāpapa e haru. E taureʻareʻa ʻāpī roa, tei ʻeiā e vetahi mau hoa tōna i te moni i roto i te tahi fare toa i Mont-Dore i te ʻōmuaraʻa o teie ʻāvaʻe. E rā te mau mauhaʻa e te pereʻoʻo tei niʻa i te purōmu, e tīaʻi rā rātou ē, ʻia tae i te hora 6 i te poʻipoʻi, i reira rātou e haru ai te taʻata ʻohipa ʻino, e faʻaueraʻa te reira nā te ture. E rā tahi rā ʻohipa ʻino nā teie taureʻareʻa. Tē piri atu ra i te faʻaearaʻa o te taʻata ʻeiā, e nā ʻāvae noa atu i te faʻanuʻu. E tae roa i tōna nohoraʻa. Tē hiti mai ra te mahana ʻeiaha rātou ʻia ʻitehia mai. Teie te nohoraʻa o te taʻata ʻeiā, ʻua matara te ʻūputa fare. Gendarmerie ! Oui ! Reste, reste ! Allez, on monte, les gars. Rau haʻamata e tomo i roto i te nohoraʻa, tē tiʻa mai ra tō te ʻutuāfare. ʻUa hiti mahuta nā metua, e te uʻi maere hoʻi. Edou. Edou. Les hommes du PCIG trouvent le jeune homme à l'étage. Mai te mea ra ē, ʻua ineine tā rāua tamaiti i te peʻe i te mau mūtoʻi. L'officier de police judiciaire. Faʻanahoraʻa mātāmua, e faʻaʻitehia ʻoia i tā te ture e faʻaue iāna. Donc, dans le cadre de ta garde à vue, donc t'es majeur, t'as des droits. Hopuhia ʻoia nō te uiuiraʻa. Le jeune homme dénoncera. ʻEita ʻoia e hamarurau, e tiotio ʻoia i te iʻoa o tōna mau hoa ʻeiā. ʻUa pau rātou i te haruhia e te mau mūtoʻi. E tē tiaʻi mai ra te turupuna ia rātou. ʻOia ia, mea pāutuutu maitaʻi ia, hoa here mā, hoʻi mai na tātou i tō tātou nei ia fenua. Te parau o tō tātou mau ʻoire, tei niʻa ia i tā tātou nei ʻāfata teata Pōrīnetia Tahi. Faʻanahoraʻa ʻāpī, e inaha, i te mau pō atoʻa, e fānaʻo mai tātou i te parau o tō tātou mau ʻoire nō Tahiti nei. Haʻamata tātou i teie pō, i vai rā ʻō, ʻua ʻite ānei rā ʻoutou ē, te tumu ʻa topahia ai te iʻoa o te ʻōtuʻe rahi nō Vairaʻo, ʻo Paoʻotu? Nō roto mai ia i te parau o te tahi taʻata piʻihia i terā ra tau, te taʻata noʻanoʻa. Maʻamaʻahia hoʻi te mau vahine nō Vairaʻo, e nō te pohe hae hoʻi o te mau tāne, ʻua taparahi pohe roa iāna. Nā Henri Mago teie parau i faʻatiʻa ia Eva Raʻapoto rāua Patita Savea. Tei Vairaʻo nei tātou, vai uru nui atu ai mua ra, Vairaʻo i teie mahana. Tā te pehepehe faʻatinitini ra, metua vahine faʻatupu ora o te nūnaʻa, mai te tau ʻāuʻu i mea e tae roa mai i teie mahana. Rave rahi mau parau paʻari e mauhia ra i teie ʻoire iti, tā te tahi pae tāpeʻa noa ra. Te tahi, ʻo Henri Mago tei faʻatiʻa mai te parau o te taʻata noʻanoʻa, i topahia ai te iʻoa o teie ʻōtuʻe, ʻo Paoʻotu. Nei te mau mea nā topahia tōna iʻoa Vevera. Tē vai ra hōʻē taʻata e faʻaea ra iʻoa, mātāmua. Parauhia paʻi ʻōna e taʻata noʻanoʻa. Paʻi ʻōna i te mau. ʻIa ʻeiaha noa ʻōna pau mai tātahi. Mea hana mai ʻōna tātahi, ʻia ʻite na ʻōna i te mea nā fārerei na i taʻata te vahine, tutu te vahine, ā? ʻIte paʻi ʻōna ʻāpā nei te pāpārea. ʻĀpā ʻōna nei tutu te vahine, ā? Te reira vāhi, ā? ʻĀpā ʻōna nei tutu te vahine. Te reira, nā te reira parau vahine paʻi e faʻatiʻa atu te tahi, mai terā, mai terā, ā? Mea nā reira rātou, tāku hoʻi nā ʻōna nei te mau. E ʻāpeʻe te vahine nā muri iho iāna, ā? E pau parau tāne tāpeʻa i te faʻaea, ā? ʻŌpua atu e tae ra hōʻē mahana, ʻōpua atu e te huiraʻatira. I pau paʻi te taparahi taʻata haʻapohe. Haere atu i te mea nā te huiraʻatira i te vāhi i reira ʻōna e faʻaea, i roto i te uru ʻōfae, tāpū te ʻōfae, tarai faʻaʻoeʻoe, tīaʻi atu ai rātou i te taʻata ia mea ʻia ara mai. ʻIa ara mai ʻōna, nā ʻōhie mai rātou i te mea, te pātia rāhia, pātia i te ʻōfae, e tae roa mai tātou i roto i te miti. Mea nā ʻō nei mai terā taʻata i pātihia i te ʻōfae, Mea nā ʻō nei mai ʻōna i te vāhi te pouraʻa mai, haere roa mai roto i te miti, tōna pohe ra. ʻĀpapa noa te ʻohe nei tōna tua, tōna pohe terā hōʻē pohe mea pātihia i te ʻohe. ʻIa au te parau, ʻaita te vārua o te taʻata noʻanoʻa i reva i te pō. Tē vai ra tei ʻite noa i tōna vārua. ʻUa haere māhou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai hōʻē o te mau tumu parau rahi i hiʻohia mai nei tātou, teie iho ā ia haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa a te mau ʻorometua haʻapiʻi nō Pōrīnetia nei. Hau atu i te 3600 rahiraʻa rātou e fāriʻi i te mau tamariʻi haʻapiʻi nō te tuatahi, te tuarua i te roaraʻa o teie hepetoma. Haʻafaufaʻa mai nei hoʻi tātou i te fare haʻapiʻiraʻa a te mau taeaʻe nō Lamine, ʻua haere atu ana hoʻi tātou i te fenua ʻEnana i Nukuhiva mā. Terā hoʻi, here mā, ʻua hope roa teie veʻa nā tātou nō teie pō nei, māuruuru maitaʻi nō tō tātou fārereiraʻa, tē tāmau noa ra tā tātou mau parau ʻāpī i te ʻāfata rātio ananahi poʻipoʻi, niʻa iho ā i tā tātou tahua natirara, hōʻē noa ia poroʻiraʻa, ʻia maitaʻi paʻi te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa a tā tātou mau ʻaiū e tō tātou atoʻa mau feiā ʻāpī, fāriʻi mai ā i te tāpaʻo nō te here, te aroha, i te fārereiraʻa pārahi ana ra. ʻIa ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.